Azul fell-awen, ass-agi ad nemmeslay ɣef yiwet tikli tameqqrant ad yilin di 12 meɣres i d-itteddun i tmurt, i lmend n tmurt n Leqbayel, ma neqqar s tefransist, une initiative de création d'un collectif i d-ilulen ussan-agi, imi neqqar Action pour la Kabylie. Llan yesɛa tlata n wid yettmeslayen s yisem n tuddsa-agi, neɣ imi neqqar les porte-parole llan tlata, akked daɣen yella asmuddas neɣ le coordinateur n tedyant-agi, neɣ n tigawt-agi, l'action, ad ilin yid-neɣ d inebgawen, ad nemmeslay s lqat iwakken ad nẓer d acu d iswi n tikli-agi. Ad zwireɣ imi neqqar le coordinateur Action pour la Kabylie, Masin Ferkal, uma iniɣ azul fell-ak a Masin. Azul fell-ak a Racid, azul fell-akent, azul fell-awen, akkit d wid i d-ittabaɛen tadwilt-agi-inek. Mass, nemyakk Masin Ferkal, yezga yettas-d ɣur-neɣ, d win iselḥayen tuddsa war tanebbaḍt neɣ une organisation non gouvernementale Tamazɣa. Tamazɣa i yettilin di Fransa. Ma d nebgi wis sin, daɣen twalam-t-id yakan, d Maǧid Bumeqla, netta écrivain militant amaziɣ, d amaru ameɣnas amaziɣ. Maǧid, uma iniɣ azul fell-ak a Maǧid. Azul a Racid, azul akk wid i d-yessikiden tikli-sak. Akked azul i yinebgawen-ik. Voilà, tanemmirt. Tura nruḥ ar Rabeḥ, Rabeḥ Isadi, daɣen twalam-t-id. Rabeḥ Isadi d aɛeggal n tuddsa, neɣ imi neqqar le CMA, Agraw Amaḍlan Amaziɣ, Congrès Mondial Amaziɣ, si Paris, uma iniɣ azul fell-ak a Rabeḥ. Azul a Racid, u azul akk widak i d-ittferriǧen lawan-agi n TQ5. Ma d anebgi wis rebɛa, d win yettmeslayen wis kraḍ, wis tlata, le porte-parole wis tlata, tikkelt tamezwarut ay yelli di TQ5, Ḥsen Ɛazem, d win i yellan d ameɣnas ɣef timunent, neɣ imi neqqar militant indépendantiste pour la Kabylie, uma iniɣ azul fell-ak a Ḥsen. Azul fell-ak a Racid, tanemmirt-ik i uneɛruḍ n wass-agi, azul i yimeddukal, i yimsefliden n TQ5. Tazwara, ad wen-d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas ɣef tikli-agi, neɣ ɣef usenfar-agi n tikli, l'initiative de la marche akka yellin di 12 meɣres, akken neqqar s tefransist, il est temps, il est temps, nɛeṭṭel aṭas, aṭas, si 4 tuber i yezrin, ar tura mazal ur d-yelli wacemma, aṭas n lbaṭel i d-iḍran ɣef tmurt n Yiqbayliyen, d ayen iṣerḥen ma nwali, akkaki les tendances mgaradent, mlalent-d i wakken ad xedmen tigawt yecban tagi, ad teqsiw amezwaru d Masin Ferkal, netta imi neqqar le coordinateur de l'Action pour la Kabylie, u yufan ad d-tiniḍ a Masin amek i wen-d-tusa tekti-agi. Donc, azul tikkelt nniḍen. Tikti-agi, au fait, mačči d yiwen neɣ d sin n uqbayli neɣ n teqbaylit i tt-isɛan. Acḥal ayagi, di 2021 i bdan aṭas n Leqbayel, yečča-ten-id wul-nsen ɣef wayen iḍerrun di tmurt n Leqbayel, ɣef wayen ixeddem udabu azzayri di tmurt n Leqbayel. Ɣas ulamma adabu n Lezzayer akked tmurt n Leqbayel, safi mačči, c'est-à-dire que uguren i yellan gar-aneɣ, mačči kan di 2021 ar wass-agi, di 62, 63 i yebda udabu azzayri yekkat tamurt n Leqbayel, yekkat Iqbayliyen, ama di tmurt, ama anda nniḍen. Neẓra, teẓram akkit d acu i yeḍran, ama di 63, ama di 76, ama di 80, 2001, et ainsi de suite. D acu, 2021-nni, yeḍra-d twaɣiyin timeqqranin, neẓra times d acu i texdem, neẓra la gestion du Covid d acu i yexdem, d acu, yerna-d diɣen adabu-agi azzayri, isemma i lɛibad irebraben, alors que nutni d imeɣnasen n tiktiwin, yettawi imdanen lḥebs mebla ssebba, yeɣḍel-d tamḥeqranit ɣef lɣaci, la Kabylie aujourd'hui est humiliée. Donc, le problème qui se pose, c'est qu'il y a eu un silence, un silence inexplicable, hein. Ur neẓri ara acuɣer nessusem, hein, nessusem collectivement, hein, nessusem. Donc, acḥal ayagi qqaren-ak lɛibad, ilaq ad nḥerrek, ilaq ad nḥerrek, ur nezmir ad neqqim akkagini, safi 3 snin ayagini ɣ-ikkat udabu azzayri, ilaq ad d-nekker. I di Fransa, notamment la région parisienne, Leqbayel ǧehden, il y a un potentiel quand même très important. ur nezmir ara ad neqqim, ad nessusem un peu plus. Ɣas ulamma yella wayen i yettwaxdamen di Paris, hein, di Fransa, même di Canada, un peu partout, yella wayen i yettwaxdamen. D acu, akken i d-nenna d'ailleurs di le collectif, c'est loin, c'est loin d'être à la hauteur des attentes de la Kabylie. Ayen i yeḍran ass-agi di la Kabylie, normalement, notamment la diaspora et la militance d'une manière générale, a le devoir de faire beaucoup plus que ça. On doit se mobiliser, on le doit pour la Kabylie, on le doit pour l'honneur de la Kabylie. Donc, ihi, mlalen-d akka kra imeɣnasen, timeɣnasin iqbayliyen dagini, la région parisienne, nnan-as ilaq ad nḥerrek, bezzaf i nɛeṭṭel, bezzaf fell-aneɣ, c'est carrément à la limite une honte pour nous de se retrouver dans une situation pareille. Nnan-as ilaq ad nexdem kra. Nemlal-d, nenna-yas ad nessiwel i Yiqbayliyen akken ibɣu, anda ibɣun ilin, akken ibɣun ilin, quelle que soit tiktiwin-nsen, ama yiwen le RCD, le FFS, nationaliste algérien, indépendantiste, autonomiste, akken i yebɣu yili. L'essentiel, c'est que lɣaci ad ruḥen, parce que ččan-id wul-nsen ɣef tmurt-nsen, tamurt taqbaylit, i wakken ad nexdem, ad nxemmem ensemble, ad nxemmem ensemble, pardon, i wakken ad nẓer acu ad nexdem, ilaq ad nḥerrek. S wayagi i s-id-nemlal ass n 8 di yennayer, le 8 janvier, nemlal di Montreuil, d'ailleurs, deg uxxam n tdukla Taferka, mlalen dinna akka kra gar 40 akked 50 medden. Nemmeslay, newwi-d akk, kul wa d acu ad yewwi-d tikti-ines. Nenna-yas ilaq ad nexdem akka taseqqamut, neɣ ad nexdem agraw. Nsemma-yas dɣa Action pour la Kabylie, c'est un collectif, Action pour la Kabylie. Yenna-yas ilaq ad nexdem, ilaq ad nḥerrek. Ur nezmir ad neqqim akka, ilaq ad nḥerrek. Dɣa truḥ-d tikti-agi-nni, tikli, la marche, d tamezwarut akk, d tin akk i bɣan medden, parce que nnan-ak ilaq ad ɣ-d-ẓren, ilaq amaḍal ad ɣ-d-iẓer, et puis tamurt n Leqbayel, ilaq ad ɣ-d-ẓren, ama d wid yellan di lḥebs, ama d imawlan-nsen, ama d wiyaḍ, ilaq ad sen-nefk cwiya usirem, ad sen-nefk cwiya usirem. Dɣa, voilà, c'est comme ça que des acteurs, différents acteurs, militants, différents bords, hein, politiques, hein, neɣ culturels, akken tebɣiḍ, décidin ad xedmen, ad constituen le collectif-agi-nni, ad s-fken une forme, et puis donc s'engager dans une action. Il y aura d'autres actions, il y a d'autres actions qui vont être, hein, que le collectif, que les membres du collectif ont prévu de faire, mais la première action qu'on veut assurer, c'est cette marche à laquelle on appelle bien sûr tous les Kabyles de la région parisienne et de France, pourquoi pas. Et d'ailleurs, le collectif, asmi i nejmaɛ le 8 janvier, nessarem, nenna-yas, wi yufan, Leqbayel akk anda bɣun ilin, ama di Kanada, ama di Marikan, ama dagi di l'Europe, ad ḥerken, mačči kan dagini di Fransa. Dɣa nenna-yas, tikli-agi-nni, le 12 mars, ma tezmer ad tefk afud i Leqbayel anda nniḍen, i wakken ad ḥerken, ilaq ad ḥerken, axaṭer adabu n Lezzayer atan ur yeddi wala ad iḥbes, atan yettaẓ irennu ar zdat di la répression. Nekkni ilaq ad nḥerrek, ilaq ad ncemmer iɣallen-nneɣ, acku ma yella ur nḥerrek ara, mačči d wiyaḍ, mačči d wiyaḍ ad d-iruḥen ad xedmen kra i tmurt taqbaylit. Voilà acu zemreɣ ad t-id-iniɣ. Imeddukal-iw, j'imagine qu'ils ont des choses à rajouter par rapport aux objectifs du collectif. Akka, akka, Masin, d Maǧid, seqsi, llan kun-d-nniɣ trois porte-parole. Ad bduɣ kan si Maǧid, d aqbur di tmeɣnest, yettwassen, anda tella tikli, anda tella l'initiative, yelḥa yid-s Maǧid. Wi yufan ad d-neččin d acu d tamuɣli-inek, comment, akken i t-id-yenna Masin, c'est 10 octobre 2021, ar tura, quand même, ulac aḥerrek, wissen ahat d adabu azzayri i ixedmen coup après coup, ccɣel yesɣaray-aneɣ, nruḥ am akken mazal nefqeɛ, neɣ comment tu expliques le silence-agi, neɣ s tmuɣli-inek a Maǧid? Azul a Racid, une deuxième fois. Effectivement, Mass Ilahan yenna-yak-d irkelli amek, acu le collectif-agi, acu les objectifs yesɛa, amek i d-yekker, amek ara yelḥu, amek. Imi tenniḍ aseqsi-inek, c'est vrai, wten-aɣ-d s tyita, afag, truḥ amzun akkenni, ur s-nfaq ara tiyita-agi, truḥ, tfehmeḍ? Truḥ akkenni ddeɛwa-nni, lḥirak yettweffɣen-d, aṭas n lɣaci d-yeffɣen, ad ttuɣun et tout. Truḥ amzun akken, on s'est senti libéré un petit peu, subitement, yeɣli-d fell-aneɣ, teɣli-d fell-aneɣ tiyita. Donc, nruḥ amzun akkenni tiyita-agi tezreɛ-aneɣ, tezreɛ-aneɣ, terq-aneɣ urkelli. Alors, le temps daɣen ad d-nejmeɛ akk iman-nneɣ, daɣen il faut un peu de temps. Tiyitiwin-agi, akka i ixeddem akk les dictateurs. Akk les politiques de dictature, akka i tḍerru. Zemren ad ǧǧen akka un peu d'espace i lɣaci ad hedren urkelli, ad ɣlin, ad wten, ad jemɛen urkelli les opposants, ad ten-jemɛen urkelli, ad ten-ḥebsen, dɣa sseɣlayen-d akkagi, amek ara d-iniɣ, rrebrab ɣef winnat, ɣef lɣaci. Ittusemma d ayen i d-yeḍran di tmurt n Leqbayel. Axaṭer ittusemma tmurt n Leqbayel, il faut le rappeler, gar akk timura yellan di Lezzayer, d tamurt yettwawten mliḥ, yettwawten mliḥ, atan yenna-t-id Mass Lafac, ur tettwawet mliḥ. Axaṭer d tamurt ur tessusum ara, tezga tneṭṭeq-d anda yella lbaṭel. Si 62, en tout cas si 62, si ddeɛwa la colonisation. Ad s-nǧeɛl kan si 62, zeɛma testaqel tmurt, astaqel n tmurt, mačči d astaqel, mačči, c'est pas une indépendance, tagi, hein. La Kabylie tezga tneṭṭeq-d. C'est-à-dire anda izerfan n wemdan ttwarekḍen, anda tamaziɣt akken i ɣ-yeɛnan tettwarekḍ, tneṭṭeq-d tmurt n Leqbayel. Tfehmeḍ? Donc, teqqim tmurt-agi n Leqbayel, tweḥḥel-asen-d, amek ara d-iniɣ, di taɣect-nsen, ilaq ad teddumptin, ilaq ad teẓḍen, ilaq bac ad afen iman-nsen akken. Alors, tamurt n Leqbayel ur tettusum ara, mazal, elle n'est pas prête ad tsusem, ad tezga ad tettsuɣu, ḥaca ma tettwabeddel teswiɛt fell-aneɣ. Voilà, Racid, acu ad d-rnuɣ ɣef wayen i d-yenna Masin. Ad d-uɣaleɣ ɣur keččini, Maǧid Masin, ad d-ɣrem ulɣu-yagi n tikli-agi ad yilin 12 meɣres, s tefransist akked teqbaylit, maca tura ad ɛeddiɣ ɣer Rabeḥ, Rabeḥ Isaɛdi, keččini daɣen telliḍ gar wid i d-isuddsen tikli-nni tameqqrant i d-yellan ass n 10 Tubeṛ di Paris, s yisem n CMA. Donc, wa yufan ad nẓer d acu d awal-ik, iwacu seg imiren ar tura ur d-yelli wacemma? Azul a Racid, azul akk widak i ɣ-d-yesmeḥsisen lawan-agi-ni. S tidet, akka i d-tenniḍ, si 10 Uktuber ar ass-agi-ni, ur d-nuɣal ara akken i nebɣa ad nili, ɛla xaṭer nenna-d, ma nebɣa ad nesdukkel yakk Iqbayliyen, ilaq ad neɛreḍ amek ara nejmeɛ akken ma nella, akken yebɣu yili nemxalaf di ṛṛay. Ma yenna kul yiwen ara d-iruḥ weḥd-s, ahat cukkeɣ ad d-nas ur nettizmir ara ad nesdukkel akk Iqbayliyen. D'ailleurs, d ayen i ɣ-issawḍen, ɛla xaṭer zemreɣ ad d-iniɣ, akken kan tekfa tikli-nni n 10 Tubeṛ, i d-ijemɛen aṭas, aṭas n lɣaci, ça a été une réussite extraordinaire. Sauf que malheureusement, on n'a pas été à la hauteur de capitaliser l'action. C'est-à-dire, ilaq ad d-yini umdan d akken tekfa kan tikli-nni, aṭas n yimeddukal nejmaɛen ixxamen-nsen, am akken dɣa dayen. Netta xaṭi, netta xaṭi, ilaq amennuɣ ad ikemmel. Xas nejmaɛ-d, ilaq ad nkemmel i wakken ad nleqqem asirem i wiyaḍ, i wakken ad nessuged adabu ad yuɣal umkan-is. D acu kan, akken i d-iɛedda Maǧid, ur ẓriɣ ara amek i teḍra, uɣalen imdanen aṭas i yuɣalen di rrif, u adabu imir-nni d-issufeɣ mliḥ tuccar-is. Ikemmel si lmerra-nni ara, si octobre ar ass-agi-ni, ma terram-d akkagi lexbar, acḥal imdanen i yewwi ar leḥbus, acḥal n la répression i izaden avant octobre. Bah, c'est vrai que avant octobre, ur ntettu ara times-nni, yefka-yaɣ tawaɣit tameqqrant n tmes-nni, lakin tɛedda taluft-nni n tmes, au lieu adabu ad yuɣal ar deffir deg wayen i yexdem, mais plutôt ikemmel ar zdat. Ikemmel issufeɣ-d tuccar-is akk ɣef imeɣnasen n tsertit. Yerna kra isbubb-asen am akken uɣalen d irebraben, neẓra akk belli mačči d irebraben. Ar taggara-agi, mačči kan arma telliḍ d ameɣnas n tsertit. Ad tiliḍ kan ad d-tiniḍ nekk d aqbayli, aql-ik amkan-ik di lḥebs. Lmeɛna-ines yuɣal akken i qqaren akkenni le délit d'être kabyle. La kabilité yuɣal udabu-agi-nni ikkes-itt i yimdanen. D'ailleurs, ma nessukket agagi-nni ciṭuḥ, di cchuṛ-agi-nni ineggura, imdanen ttweḥḥicen ad d-inin nekkini d aqbayli. Ma ad d-imeslay d aqbayli, ad k-yini nekk d amaziɣ. Lakin ur d-iqqar ara nekk d aqbayli. Ttweḥḥicen axaṭer ma nnan-d nekk d aqbayli, ẓran belli k-ittraǧu-ten lḥebs. Le pouvoir issufeɣ-d tuccar-is meqqar, donc nɛawed nxemmem. Nenna-d, bon, asmi nexdem tina n 10 octobre, ur tt-nkapitalizi ara, il faut dire ce qui est, c'est une vérité. Ass-agi, ilaq ad nɛawed tamuɣli akken nniḍen. Nɛawed nemyagar-d akk akka akken i d-iɛedda Masin deg wawal, ur d-ttuɣaleɣ ara ɣef wayen i d-yenna. Nuɣal nemyagar-d tikkelt nniḍen, nenna-d d acu kan tikkelt-agi-nni. Ur ilaq ara ad ncudd amennuɣ-nneɣ ɣer yiwet kan n l'action dɣa dayen. Ilaq ad nesɛu un programme, swayes xas ad nexdem yiwet n l'action, mais ad d-rnunt tiyaḍ, ḥala ma nessaweḍ anida imeḥbas akk n ṛṛay, imeḥbas akk n tsertit, adabu-agi-nni ad sen-d-iserreḥ si leḥbus. Ḥala ma adabu-agi-nni ad issaweḍ anida ad ikkes rrehba-agi u lbaṭel-agi-nni d-isseɣli ɣef tmurt n Leqbayel. Donc, d ayen i ɣ-iǧǧan ass-agi-nni nebɣa ad d-nerr asirem i yimdanen, axaṭer neẓra imdanen tekcem-iten tugdi. Nebɣa ad d-nerr asirem. Nenna-d ma d agella nessaweḍ tikkelt-agi ad nɛawed ad d-neffeɣ s lǧehd d lqewwa akter n wakken i d-neffeɣ di le 10 octobre-nni, ad d-yuɣal usirem i Iqbayliyen, ad d-yuɣal usirem i tmurt n Leqbayel, u adabu, cikkeɣ akken i t-id-nniɣ toujours deg wawal-iw qqareɣ-t-id, ma yenna en 2001 nessaweḍ adabu nerra-t i uxxam i wakken ad yuɣal ad yeǧǧ tamurt n Leqbayel, axaṭer il faut reconnaître une chose, à cette époque-là, nous avions libéré la population de la peur. Xaṭer adabu xas yesseɣli-d tugdi, lweḥc di lweqt-nni, deg iseggasen-nni n 90, anda i yezreɛ zeɛma tugdi-nni n werbrab, et cetera. Mais en 2001, la Kabylie tuɣal nlibéri-tt-id si la peur, yuɣal imdanen tekkes-asen tugdi. D ayen i ɣ-issawḍen d'ailleurs di lweqt-nni nekkes iǧadarmiyen, même nessufeɣ-iten si tmurt n Leqbayel. Donc, asmi iḥuss teddukel tmurt n Leqbayel, asmi iḥuss imdanen étaient déterminés, beɛd yuɣal iwexxer ar deffir. D ayen i nebɣa ass-agi-nni ad t-id-nbeggen s l'action n wass-a, akken imdanen ad ḥṣun belli ma ayen ur d-neffiɣ ara, ma yenna mačči d nekkni ara d-iffɣen s annar, mačči d nekkni ara yennaɣen ɣef izerfan-nneɣ, ilaq ad neḥṣu adabu-agi yettwexxir ɣer deffir, ad ikemmel ad ɣ-yerkeḍ akter n wakka ɣ-yerkeḍ tura. Yewweḍ-d lawan ad neffeɣ si tsusmi, yewweḍ-d lawan ad neffeɣ si tugdi, yewweḍ-d lawan ad s-d-nini i udabu-agi-nni ur nettsusum ara, mazal ad nennaɣ yid-s arma d ṭṭerf. Ar dagi awal-iw, mbeɛd ad d-uɣaleɣ. Tanemmirt a Rabaḥ. Ad d-zziɣ ɣer Ḥsen. Ḥsen, qbel ad d-tefkeḍ tamuɣli-inek, ad d-smektiɣ kan ayen i d-yenna Maǧid, s tidet, nenna-t-id ula d umastan Ɛetman Bessalem, asmi t-id-wwiɣ aseggas akka ar deffir, mi d-tebda kan tiyitiwin n tmes i ɣ-d-iwet, akken yeqqar yal 20 iseggasen, adabu ikkat-aɣ, ikkat-aɣ, après ad iwexxer, après nekkni on est déstabilisé, nettruḥu, akka, après 20 sna, ma ad nekker, mi kan nekker kan, ad ɣ-d-iwet daɣen. Donc, ad tt-nawi si 63, lgirra n FFS, Leqbayel d Waɛraben i semman imir, nuɣal d imɣaren. De 81, tafsut imaziɣen, isem-is 2001, le printemps noir berbère, kabyle, et puis daɣen 2001 d asawen, acu akka yeḍrun. Akka i t-id-yenna Maǧid, même nezmer ad nruḥ même ar deffir, comme par hasard, c'est 20 ans aussi, hein, 62 ar deffir, il y a 49, la crise berbériste, et c'est 49, 20 ans ar deffir, c'est 26, l'histoire nord-africaine, dima d Leqbayel i yettilin deg unnar asertan, ar tura, a wi yufan ad nẓer tamuɣli-inek keččini, a Ḥsen. Tanemmirt-ik a Rachid, tu as très, très bien résumé la chose. Donc, l'État algérien, le pouvoir algérien a toujours eu une peur bleue de la Kabylie. Mais, donc, du coup, ce qu'il fait, l'État algérien, il use et il en abuse de la violence au point de, voilà, au bruit des bottes, au bruit de ces forces répressives, hein, de l'armée, de la gendarmerie, de la police. Mais la Kabylie a toujours su répondre avec sa seule arme qu'elle possède, c'est son intelligence, la main, le stylo à la main, comme on dit. Voilà. Donc, nekkni, am akka i d-nnan imeddukal, neqsed-d tikkelt-agi i wakken ad neɛreḍ ad nessemlil yir kul Leqbayel, mkul yiwen d acu d tikti-is, quel que soit le bord politique des personnes, nous appelons l'ensemble des Kabyles qui sont ici en France et en Île-de-France spécialement à venir en masse, mais vraiment en masse, pour la marche qu'on veut et on espère être historique, parce que ce qui se passe actuellement est d'une ignominie, mais vraiment incroyable. Nous tenons, à travers cette marche, à exprimer, on l'exprime déjà, mais à travers cette marche, nous tenons à exprimer toute notre solidarité indéfectible aux prisonniers politiques et d'opinion, arbitrairement emprisonnés, hein, dans les geôles du pouvoir algérien, et leur libération inconditionnelle, parce que wigi-agi, ils ont absolument rien fait. Ils ont exprimé des idées et qu'on qualifie de terroristes. Donc, le pouvoir algérien, quel que soit le degré de sa violence, de son ignominie, après les assassinats, après les rapts, après les kidnappings, après les emprisonnements, il peut faire tout ce qu'il veut. Il en restera toujours un Kabyle ou une Kabyle qui saura porter haut et fort l'esprit kabyle libre et la Kabylie renaîtra toujours de ses cendres tel un phénix. Et notre présence ici aujourd'hui prouve cela. Jamais ad nebru i ṭṭbel deg waman, akken bɣun xedmen, ad tili teqbaylit, ad yili uqbayli, i wakken amennuɣ ɣef tmurt taqbaylit ad ikemmel, et surtout ur nqebbel ara ddel-agi, lbaṭel-agi, tugdi-agi, rrehba-agi d-sseɣlin. Il faut que la terreur change de camp. Et nous sommes capables. Nous sommes capables. Awal tennam-t-id irkelli, ayen yeḍran yakk di tmurt-agi n Lezzayer, ad tt-id-nebdu si 26, d Leqbayel i t-ixedmen. Donc, les Kabyles possèdent cette intelligence, cette vision. Donc, nezmer, ma yella azekka nelha-d d yiman-nneɣ, nelha-d s tmurt-agi taqbaylit, nezmer ad tt-id-nessuffeɣ si rrehba-agi, nezmer ad tt-id-nessuffeɣ si ddel-agi, si lbaṭel-agi aberkan udabu azzayri. Awal-iw ar da, ad d-nuɣal umbeɛd. Ad d-nuɣal, ad d-nuɣal. Voilà. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik, d imeslayen igerrzen, Ḥsen. Ad d-uɣaleɣ tura ɣer Maǧid. Maǧid, a wi yufan keččini, ulɣu-yagi ɣriɣ-t, yeɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ, ama s teqbaylit, ama s tefransist. Wi yufan, ad ɣ-t-id-teɣreḍ keččini s tefransist, di taggara ahat ad s-nefk ameslay i le coordinateur, Masin, ad ɣ-t-id-iɣer s teqbaylit. Donc, d ulɣu imi tefkam akkaki azwel, ad nekker ɣef tmurt taqbaylit, tiɣri ɣer tikli n Paris, ass n 12 di meɣres 2023. A wi yufan ad ɣ-t-id-teɣreḍ, a Maǧid. Yerbeḥ a Racid. Alors, asiwel-agi nsemma-yas s trumit, Agissons pour la Kabylie. La Kabylie fait face à un acharnement sans précédent de l'État algérien qui a réussi à semer la terreur parmi les citoyens kabyles. Ce régime acquis à l'idéologie arabo-islamique use de tous les moyens pour faire taire les militantes et militants politiques kabyles. Arrestation arbitraire de citoyens militants, souvent qualifiés de terroristes, maltraitance des détenus injustement incarcérés, des mascarades judiciaires qui aboutissent à des condamnations iniques allant parfois jusqu'à 20 ans de prison et à perpétuité. Certains parmi eux sont torturés et d'autres violés. C'est le cas notamment de Slimane Bouhafs, un chrétien kabyle qui a dénoncé au tribunal, lors de son procès, les sévices et viols qu'il a subis en prison. La machine judiciaire aux ordres de l'État algérien a même organisé un simulacre de procès expédié en 24 heures où 54 citoyens de Larebɛa n At Yiraten ont été condamnés à mort. L'État algérien est ainsi allé loin dans les multiples humiliations qu'il assène quotidiennement aux citoyennes et citoyens de Kabylie soumis à la violence d'un régime aux abois fidèle à ses pratiques dictatoriales. Si des centaines de militants et de citoyens kabyles croupissent arbitrairement aujourd'hui dans les prisons algériennes, des centaines d'autres sont harcelés par le système judiciaire ou interdits de sortie du territoire, à l'image de plusieurs artistes et intellectuels kabyles. C'est le cas de l'artiste Oulhelou, empêché de voyager pour se rendre en Europe et en Amérique du Nord, où il devait se produire à l'occasion de Yennayer, ou encore l'écrivain Younes Adli, empêché de tenir des conférences. Face au silence des instances internationales, des organisations des droits de l'homme, ainsi qu'à celui des médias, il est temps de réagir et de mettre fin à cette situation qui n'a que trop duré. Le collectif Action pour la Kabylie décide d'agir en conséquence et appelle la diaspora kabyle en France et ses amis à une marche de protestation le dimanche 12 mars 2023 de 14 heures à 18 heures à Paris, de Bastille à Nation, pour dénoncer l'arbitraire, la répression et la violence de l'État algérien, ainsi que son acharnement sur la Kabylie. Exiger la libération immédiate et inconditionnelle de tous les détenus politiques et d'opinion. Exiger la cessation de tout harcèlement physique, moral ou judiciaire contre les citoyens et les militants kabyles. Exiger, comme l'a fait Amnesty International, l'annulation du simulacre de procès de l'affaire dite de Larebɛa n At Yiraten, ayant prononcé la condamnation à mort de 54 citoyens kabyles. Toutes et tous pour la Kabylie. Marchons ensemble dimanche 12 mars 2023 à 14 heures à Paris, de place de la Bastille à place de la Nation. Kabylie, s'unir pour ne plus subir. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt a Maǧid, teslam-d i ulɣu s tefransist, akka i t-id-nniɣ di tazwara. A Masin, kečč, smenyafeɣ ad k-ǧǧeɣ d aneggaru, acku ad d-tefkeḍ ahat win yebɣan ad t-id-ternuḍ, ma ad d-teɣreḍ le communiqué s teqbaylit, tura-agi, ur nebɣi ara ad tuɣzif aṭas, aṭas tedwilt-agi, nebɣa kan ad nexdem le deuxième tour-agi kan aneggaru, ur tt-nekfu s yis-k, Masin. Ad ruḥeɣ ɣer Rabeḥ, Rabeḥ tura, ayen akk i d-ɣra Maǧid akkaki, à peu près, grosso modo, les slogans ineggura cuban la marche-nni i d-yellan di 10 tuber 2001, taki tura aseggas d nnefṣ. D acu ilaq ad t-nexdem, a Rabeḥ, i wakken ad tili la continuité, mačči kan mi nelḥa ad nuɣal s ixxamen, akka i s-yenna Meɛṭub, nettḥemmil zzhir, nettɛeggiḍ, nettekkaw min cceṭiḍ. D acu tura i ilaqen, mačči di le suivi, akken xersum mačči sous forme de marche, mais xersum sous forme d'action, de rassemblement, de réunion, de convergence, parce que ad nheggi iman-nneɣ i tiyitiwin i d-itteddun, ahat, neɣ d acu i nezmer ad t-nexdem, keččini s tirmit i tesɛiḍ di CMA. Tanemmirt a Racid, bɣiɣ kan ad tkurijiɣ, mačči 2001, c'est 2021. Non, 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 2021, xaṭer ruḥeɣ di 20 ans nniɣ, xaṭer truḥeḍ kan di 81, 2000. Ad ikkat chaque 20 ans, ikkat. Oui. Ulac uɣilif, ulac uɣilif. Donc, effectivement, nettɣama ara kan, effectivement, di l'action. Tura, c'est pour ça mi d-nniɣ tikkelt-agi-nni neddukel-d yal yiwen ansi d-yusa, nusa-d de tous les bords, donc yal yiwen tiktiwin-ines, yal yiwen tamuɣli-ines. D acu kan i nenna-d ass-agi ad neddukel amek ad nesseḥbiber ɣef tmurt n Leqbayel. Newwi-d yiwen n slogan am akken di lweqt-nni mi d-yettnaɣ le MCB ɣef tmaziɣt, deg useggas-nni akken iqerriḥen, di la clandestinité, aṭas imeɣnasen i yellan kul yiwen ansi d-yusa, qqaren-d akken bɣunt ilint tiktiwin n tsertit i swis yumnen imdanen di lweqt-nni, lakin tella tmaziɣt tesdukkel-iten. Ass-agi, d acu d-nenna? Nenna-d akken ibɣu yili nella, akken ibɣu yili nemxalaf, ama di ṛṛay, ama di tsertit, ama di tmuɣliwin, lakin ass-agi-nni tamurt n Leqbayel tesdukkel-aneɣ d axxam-nneɣ, d taddart-nneɣ. Ilaq ad neddukel fell-as, ilaq ad nesseḥbiber ukli fell-as. D acu i ilaq? Effectivement, ilaq d akken amennuɣ ad ikemmel. Amennuɣ ad ikemmel, ur ilaq ara ad nḥebbes mi nexdem une action, ad nekker ad nnejmaɛ s axxam, ad nerǧu ad d-iddu useggas, ccɣel les actions-nni du 20 avril. Ad nxemmem le 20 avril, ad d-nas ad nɣenni ukli, et cetera, les slogans du 20 avril, et puis yekfa le 20 avril, ad nnejmaɛ s axxam, widak ay sewwqen deffir yiɛruren-nneɣ, ad sewwqen la clientèle, d ayen i teẓram, mačči d ayen i yeffren. Mbeɛd ad nsusem, ad nerǧu daɣen ad d-ilḥeq useggas i wakken ad norganiser une autre action. Tikkelt-agi nenna-d justement, i wakken on va tirer leçon de tous ces actions i iɛeddan, ad nwali amek ara nprojeti ar zdat, am akken i tt-id-tenniḍ, mi ara tekfu l'action-agi-nni, ad ilint d'autres actions. Mais ad ilint des rencontres, ad ilint des conférences, des rencontres de sensibilisation, parce qu'en fait, il faut reconnaître ces derniers temps, ulac les conférences, ulac la sensibilisation. Zik, ayen iɛeddan, à chaque fois, ttilint des conférences, ttilint des conférences débat, anida yettili tilelli umeslay. Tilelli-agi umeslay i yeqmeḍ fell-aɣ udabu azzayri di tmurt, ad neɛreḍ amek ara t-id-nerr da, i wakken ad nmeslay gar-aneɣ, i wakken on va essayer de dépasser nos divergences, ad nruḥ ad nɛeddi ar zdat. Xaṭer yella yiwen wawal yettazzal deg wussan-agi-nni, ɣef wayen yeɛnan tikli-agi-nni, qqaren aṭas, ḥadret, tella la manipulation. Widak i yeqqaren la manipulation, D widak-nni, justement, i yessexdamen le discours-nni tessexdam la police politique yiwen n lweqt akken, teqqar-as imdanen kif kif-iten akk. Lmeɛna-ines, amin yukren, amin illan zeddig. Akka i sexdamen asmi kumaṣan la normalisation la Kabylie en 2001. Mi d-ikcem Bouteflika, ikumaṣa la normalisation, la maison de la culture, ikumaṣa akk akken d asawen, u tecfam-d akk amecwar n amek i d-yebda. Lweqt-nni, le slogan i d-tewwi la police politique algérienne, qqaren, c'est tout le monde qui est pareil. Kif kif-iten akk, amin yumsen, amin zeddigen. Ass-agi, hay widak-agi i yessexdamen, i izerrɛen awal-agi belli tella la manipulation, d awal n la police politique i wakken ad sfeclen imdanen, i wakken ad ilin dɣa ḥadret iman-nwen, wigi-agi bɣan ad ken-manipulin. Ay atmaten, wagi c'est un message que je voudrais lancer i Iqbayliyen merra. I widak umi iḥussen s lqerḥ n wayen ara tettɛici tmurt n Leqbayel ass-agi-nni. Ilaq ad nḥadret i la manipulation, justement, n wigad-agi wen-iqqaren ad ken-ttmanipulin. D widak i yessexdamen les slogans-agi, i ken-ittmanipulin i wakken ad rẓen yal ad d-ikker umeɣnas neɣ tameɣnast ad d-awin une initiative swayes ad libérin tamurt n Leqbayel. Donc, il faut faire attention, d nitni i yettruẓun, ḥadret iman-nwen. Donc, acu bɣiɣ ad sen-d-iniɣ, la marche-agi, c'est très important. D imeɣnasen yettwassnen, d imeɣnasen i izeddigen, d imeɣnasen i yettennaɣen ɣef teqbaylit, d imeɣnasen i yettennaɣen ɣef izerfan n umdan, d imeɣnasen i yettennaɣen ɣef tlelli. La marche-agi, c'est la marche de l'espoir. La marche-agi d la marche i ilaq anda ad d-nerr asirem i yimdanen, anda i ilaq ad d-nerr asirem i Iqbayliyen, i tmurt n Leqbayel. S wannect-agi, ad sen-greɣ tiɣri, ad sen-iniɣ ilaq ad d-ruḥen s waṭas, am urgaz am tmeṭṭut, neḥwaǧ-iken, tamurt n Leqbayel teḥwaǧ-iken. Ma yenna mačči d nekkni ara yerẓen syagi si tmurt n lɣerba asaru, ur cukkeɣ ara di tmurt lbaṭel ay yettɛeddun fell-asen, am akken zemren ad kkren i widak i yettɛicin daxel n tmurt. Ass-agi, ma yella ttwaḥebsen aṭas yimdanen ur zmiren ara ad ffɣen si tmurt, neɣ aṭas yimdanen ur zmiren ara ad ruḥen syagi ar tmurt, ilaq ad neḥṣu belli d ccɣel-nneɣ, d nekkni i ilaq ad nerfed, ad nzel, d nekkni i ilaq ad nerfed lmaɛun, akken ad nerẓ akk tikerkas-agi i ɣ-d-ihegga udabu i wakken ad yerẓ i lebda tamurt n Leqbayel. Donc, ilaq ad sen-iniɣ ad d-ffɣen s waṭas, s waṭas, neḥwaǧ-iken, teḥwaǧ-iken tmurt n Leqbayel. La marche-agi-nni n 12 i tmurt n Leqbayel. La marche-agi n 12 d tiririt i lbaṭel yesɛedday udabu azzayri ɣef tmurt n Leqbayel. La marche-agi n 12 d yiwet n tikli ara d-yilin amek ara nerẓ leqyud i lpouvoir-agi-nni icudden acḥal d imeɣnasen, acḥal d imeddukal-nneɣ di leḥbus ar ass-agi-nni. D yiwet, ilaq ad nexdem d yiwen n wass anda d-nerr asirem i yimeḥbas, axaṭer nekkni aql-aɣ di tlelli, lakin nitni hnan gar rebɛa leḥyuḍ. Ass-agi, c'est un devoir. Ass-agi d lɛar fell-aneɣ ma yella neqqim imeddukal-nneɣ ttwacudden di leḥbus mebla ma xedmen kra, nekkni ad s-nini waqila nuggad, neɣ ad s-nini waqila mačči d lawan. Yewweḍ-d lweqt, yewweḍ-d lweqt ad nɛeddi tugdi akk i nesɛa, yewweḍ-d lawan ad d-nini belli tura barakat, ad d-neffeɣ afus deg ufus, i wakken ad nerẓ leqyud, afus deg ufus, i wakken adabu-agi ad s-nini ur nessusum, ur ken-nettaǧǧa ara ad tesɛeddiḍ lbaṭel fell-aɣ akka i lebda. Donc, a Racid, s tidet, amennuɣ mačči kan ad ibedd, ad ikemmel ar 12 dɣa dayen, d ayen i ɣ-iǧǧan nsuffeɣ-d toute une série d'actions. Toute une série d'actions, anda ara d-nernu ad ilint des conférences débats, anda ara ilin des galas de solidarité, ama i twaculin imeḥbas, anda ara yili wayen, de toute façon, il y a une commission qui est en train de travailler les actions, kulli ara d-iddun ar zdat, amek ara tent-nreyussi, i wakken ur nessusum ara ḥalamma nessaweḍ ar wayen i yettraǧu uɣref aqbayli sɣur-neɣ. Tanemmirt. Tanemmirt a Rabaḥ, ad zziɣ ɣur-k a Ḥsen. Mi ɣriɣ ulɣu-agi, yeɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ, ama s tṛumit, s tefransist, ama s teqbaylit, tudrem-d tlata n yismawen, anaẓur n ccna Uleḥlu, asdawan, amnadi, amaru Yunes Ɛedli, akken daɣen i tudrem-d ameɣnas n teqbaylit amasiḥi Sliman Buḥefṣ. Wagi d taḥawact kan, yani, kwan i tkemmlem, ad d-nefk mačči d yiwen n yisem ad t-id-ternum, ad d-ternum Racid Mellal, Adal, kif kif ur ǧǧan ara ad iffeɣ, atan-kent ar lḥebs. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ a Ḥsen daki, c'est que ur ǧǧan ula d taggayt, aucune catégorie, des Kabyles, ama les artistes, ama les chanteurs, ama les universitaires, yecban Saïd Cemmax, pour des besoins de recherche, ad iruḥ Fransa, ur t-ǧǧan ara ad iruḥ, ama d les sportifs, ama d winat, les chrétiens, atan, ad neṭṭef exemple-agi n Sliman Buḥefṣ, d acu lfiraq i yellan gar-asen netta d Amira Bouraoui? D acu la différence i yellan gar-asen? C'est le passeport français, d ayaki. Donc, imi netta tesɛa, yefka-yas zzher-is, tesɛa le passeport français, truḥ-d, netta, Sliman Buḥefṣ yesɛa d acu ad d-yesbeggen belli ula d Izzayriyen ahat ruḥen am akken nedmen mi teffeɣ Fransa, neɣ akka a Ḥsen? Ur ẓriɣ ara ma yella nedmen. Non, xaṭer d acu i d-yessemlalen Amira Bouraoui, le fait tesɛa le passeport français, ça veut dire, c'est une façon de dire, heureusement, nesɛa. En tout cas, une chose est certaine. En tout cas, une chose est certaine, c'est que le système, l'État algérien, le pouvoir algérien, le système judiciaire algérien est un système aux ordres et des plus iniques qui puissent exister au monde. Et d'ailleurs, il a été dernièrement condamné par les instances internationales en disant que l'État, le pouvoir, l'État algérien ne respecte pas les droits de l'homme. Donc, tawaɣit meqqret, zik-nni ttruḥun s imeɣnasen i iheddren, i yettawin tikti, tura yedda uzegzaw d uquran. C'est, am akken i t-id-yenna umeddakel-nneɣ Rabaḥ, le délit de kabilité maintenant. Il suffit que tu sois kabyle, ad truḥeḍ ad txedmeḍ un petit post di Twitter neɣ di Facebook neɣ ad teffɣeḍ ar berra ad tsuɣeḍ, ad refden qessam-ik, ad refden jeddi-k. Un like, like, mačči ḥaca un post, un like. Un like, voilà, un like. Donc, c'est très, très grave. La situation dans laquelle se retrouve la Kabylie, c'est une situation inextricable. Et la solution à cette situation ne tient et ne dépend qu'à la volonté de ces enfants qui sont prompts à réaliser des miracles, et on l'a vu, on l'a constaté à travers les décades et les décennies. Donc, non seulement nezmer, mais en plus, on doit prendre exemple aussi. On doit prendre exemple aussi des peuples comme nous, hein, dernièrement, d'ailleurs, les Kurdes xedmen une marche, mais vraiment gigantesque, mais gigantesque. Anda d luluf n yimdanen i d-yusan, il y avait, c'était bien couvert médiatiquement, au sein des représentants politiques pour les soutenir. Donc, tout dépend de nous. Si nous voulons faire quelque chose, nous en sommes capables. Et nous appelons l'ensemble des bonnes volontés kabyles à nous rejoindre le 12 mars pour réussir cette grande marche, parce que tout découle de cette marche-là. Au fait, ilaq ad nessebgen i udabu azzayri-agi belli aql-aɣ da, on est là et on est capable de s'unir et de faire des choses. D'où notre devise, d'où notre devise du collectif, s'unir pour ne plus subir. Donc, tout dépend de nous. Ay atmaten, ay tiyessetmatin, nettkel fell-awen, tiɣri atan tewweḍ-iken-id, ilaq ad nemlil irkelli rwaḥid le 12 mars, i wakken afus deg ufus, ad nɛeggeḍ, u ad d-nini ayen akka i iḍerrun di tmurt n Leqbayel, ilaq ad yeḥbes, mais vraiment immédiatement. Il faut qu'on soit en position de force. C'est nous qui devons exiger. On exige. Là, il faut inverser, au fait, le truc. D nihni ay yaggaden, mačči d nekkni. Tewweḍ-d rrehba ula ar dagi, ula ar dagi, ar tmura n medden, tewweḍ-d rrehba. Il y a des personnes, tura, di tilifun, ad yaggad ad d-yadder tamurt taqbaylit kan, ad d-yini tamurt n Leqbayel. C'est gravissime. Donc, il faut vraiment inverser la tendance. Il faut que le pouvoir, yugad le pouvoir algérien. Au fond de lui, il a peur des Kabyles. Mais il faut qu'on lui démontre qu'on est là. On est là, peut-être qu'on va être, am akken, ad nerreẓ wala negnu, comme un roseau, hein. Il s'incline, mais il rompt jamais. Voilà, on est là et on ira de l'avant pour faire cette grandiose marche. Sidet. Tanemmirt a Ḥsen imi d-tesmektiḍ d akken ɣef 12 meɣres-agi. D acu akka, justement, Masin, uqbel ad s-fkeɣ ameslay, ad d-iɣer ulɣu s teqbaylit, u netta bɣiɣ ad d-yefk tamuɣli-ines. Ɣef wayen i d-nniɣ akka, ahat ur t-id-sfehmeɣ ara mliḥ Ḥsen, mi d-nniɣ, quand je fais parallèle Amira Bouraoui akked Buḥefṣ, tella la Tunisie gar-asen. Donc, c'est ça. Donc, wayeḍ yemneɛ Parce que le passeport français, aqbayli ur yemneɛ ara, parce que ulac le passeport français. D acu kan d-isbeggnen, bɣiɣ ad k-id-iniɣ belli le projet algérien, Masin, il est raté. D akka ad teẓreḍ belli yak ulac win yebɣan ad yerwel tamurt, y compris wigad yettriskin ddunit-nsen s lbaburat. D acu nezmer ad t-nexdem tura, devant cette situation du fait accompli, belli l'Algérie, c'est un projet raté, et nous force la main, bakken ad ɣ-iḥkem bessif s tmuɣli-ines, d acu d tifrat, aussi bien dans le cadre n Tmazɣa aussi, keččini dans le cadre n Tmazɣa, amek i zemren iɣerfan imaziɣen ad ffɣen si ccedda-agi ideg llan, akken ma llan? En fait, bien sûr, le projet algérien, neɣ tunisien, neɣ monarchique, alaouite, hein, libyen, comme tu veux. Au fait, l'État algérien, c'est une création coloniale. Hein, c'est une création de la colonisation française. Donc, il n'a aucune légitimité et il n'a aucune réalité, hein, il n'a même pas de réalité. C'est un projet qui est fait donc contre les peuples, hein, d'Afrique du Nord. Et donc, l'État algérien, il n'a aucune raison d'être. Il n'a aucune raison d'être, d'autant plus que c'est un État, c'est un projet qui a comme projet, justement, que ce soit lui, que ce soit les autres entités en Afrique du Nord, comme le Maroc, comme la Tunisie, ils ont comme projet l'éradication de l'amazighité. Ouais. Pour eux, leur projet, c'est d'imposer l'arabité et l'islamité, c'est-à-dire qu'arriver à l'assimilation totale des Nord-Africains pour qu'ils en fassent des Arabes et des musulmans malgré eux. Donc, on va éradiquer l'amazighité. Et de ce fait, les Nord-Africains doivent se débarrasser de ces systèmes. Donc ça, de toute façon, c'est que tant qu'on ne se débarrasse pas de ces systèmes, ça veut dire que l'idéologie sera là, et cette idéologie, c'est une idéologie mortifère, il va tuer tous les Berbères. Pour ce qui nous concerne, nous, aujourd'hui, hein, c'est la Kabylie. La Kabylie a affaire à l'État algérien. Bien sûr que l'État algérien, il en veut à la Kabylie. Pourquoi ? Parce que la Kabylie, c'est l'une des régions de Tamazɣa, si ce n'est pas la seule, qui a porté le plus le projet amazigh. C'est la région qui a défendu le plus l'amazighité, qui porte en elle l'amazighité. Donc, cette région qui défend l'amazighité, qui porte en elle l'amazighité, il faut s'en débarrasser, il faut s'attaquer à elle. Et le Leqbayel, aujourd'hui, surtout la Kabylie, parce que, encore, du moins depuis 63, parce que l'État algérien existe depuis 62. Hein, avant 62, c'est autre chose. Bon, mais depuis 62, on n'arrête pas de nous battre avec ce système. Et ce système n'arrête pas d'agresser la Kabylie. Et l'agressivité, la violence, elle augmente de plus en plus. Hein, aujourd'hui, je pense que vous serez tous d'accord pour dire que la situation que vit la Kabylie aujourd'hui, elle est pire que la situation qu'elle vivait les années 70. Alors que les années 70, c'était le parti unique, c'était la dictature, et pourtant, la terreur, hein, qu'impose ce régime à la Kabylie aujourd'hui, elle est du même ordre que celle des années 70, voire pire. Donc, d acu i d-yeqqimen i Leqbayel ? Il faut que les Kabyles, comme tous les autres d'ailleurs, les Berbères, il faut qu'on prenne notre destin en main, même si le terme destin il me pose un petit problème, mais bon, il faut qu'on prenne nos affaires en main et qu'on se libère de ce système-là. On doit se libérer, on doit se débarrasser de l'État algérien. C'est pour ça que d'ailleurs, juste pour répondre, rebondir par rapport à ce qu'a dit Rabah tout à l'heure, la Kabylie, l'affaire de la Kabylie, c'est pas le collectif. Le collectif, on l'a fait parce qu'il y a une situation d'urgence, on doit s'occuper de l'urgence, point à la ligne. Mais les Kabyles doivent se doter de structures, hein, de structures au pluriel, hein, nécessaires, qui doivent prendre en charge leur destin. On doit vraiment réfléchir collectivement à l'avenir de la Kabylie, qui ne peut pas être dans le cadre d'un État algérien, ni dans le cadre d'un autre État comme à l'image de l'État algérien. Voilà, ça, de toute façon, c'est une évidence. C'est une évidence. Nekkni, Tamazɣa, depuis notre existence, on a toujours défendu ça. On a dit qu'Imaziɣen, ils doivent se libérer de ces régimes, de ces systèmes arabo-islamiques qui n'ont qu'un seul objectif, l'éradication de l'amazighité. Et encore une fois, pour la Kabylie, on a suffisamment d'alibis, d'arguments pour qu'on réfléchisse sérieusement à notre avenir, à comment construire cet avenir en dehors de l'Algérie. Voilà donc ce que j'ai envie de dire par rapport au projet algérien et par rapport aux gens iḥebsen, effectivement, Bouhafs, tudert Bouhafs Glina, ẓer comment les deux systèmes tunisiens et algériens, comment ils sont mis d'accord pour, voilà, pour faire subir une injustice incroyable, hein, sur un citoyen dont le seul tort, c'est d'avoir choisi une religion qu'il a envie de choisir et qui n'a pas envie d'être musulman, hein, et voilà, qu'est-ce qu'on lui a fait subir ? On l'a torturé, on l'a violé, on lui a fait, hein, et puis les deux États, ils ont violé des lois internationales, pourtant qu'ils ont signées pour faire subir cette injustice à ce citoyen kabyle. Ttxemmim-nneɣ ad iruḥ ɣur-s, justement, akked imeḥbas aṭas i yellan, ladɣa Iqbayliyen di lḥebs, ladɣa ass-agi d amulli Bouaziz Chebib, nettak-as amulli ameggaz, ɣas ulamma nessaram mačči dinna di lḥebs, ad as-nini, atan nenna-yas-id ass-agi quand même. Masin, tura kečč akken d-tiniḍ awal-ik, neɣ ad d-teɣreḍ ulɣu-ik. Ad ɛerḍeɣ ad wen-d-ɣreɣ, donc, tiɣri-agi, tiɣri, nsemma-yas tiɣri, tiɣri i tikli n 12 meɣres di Lpari. Donc, nsemma-yas ad nekker ɣef tmurt taqbaylit. Deg wakud-agi ideg nella, tamurt taqbaylit la tettmagar ussan d iberkanen. Adabu azzayri yesseɣli-d rrehba deg wulawen. D imeyyaten n Yeqbayliyen d Teqbayliyin i yettwaḥebsen di lbaṭel. Aṭas deg-sen iwumi semman irebraben, ḥekmen-asen alamma d 20 iseggasen. Llan kra s lmut, xas akken ur yelli d acu xedmen. Kra deg-sen tɛeddan fell-asen di lḥebs, am Sliman Buḥefs, i d-yemmeslayen ɣef temsalt-agi deg tsenbaḍt, di tribunal. Tisenbaḍin, les tribunaux, pardon, iɣef ttḍebbiren wid i d-yerran tamurt taqbaylit gar wallen-nsen, wid igan taxazabit-nni n Larebɛa n At Yiraten i wakken ad ḥekmen s lmut i 54 n yimdanen. Rnu ɣer waya, aṭas n imusnawen d inaẓuren iɣef d-sseɣlin ẓẓmik, neɣ iwimi gezmen abrid akken ur tteffɣen ara ar tmura tiberraniyin, am Uleḥlu neɣ Yunes Ɛedli, ur ǧǧin ara ad yeg asarag-ines di yennayer-agi yezrin. Nekni s Yeqbayliyen d Teqbayliyin yellan di berra, ur ilaq ara ad neqqim ad nettwali taluft yecban tagi. Ur ilaq ara ad iɛeddi fell-aɣ uzaylal, neɣ ad nettkel kan ɣef tseqquma tigraɣlanin, neɣ ttawilat d tdukliwin tiberraniyin, tuwi-d fell-aɣ ad nekker. I wakka, agraw Tanekra ɣef tmurt taqbaylit, neɣ Action pour la Kabylie, iga tiɣri i Yeqbayliyen, i Teqbayliyin yettidiren di Fransa, d imeddukal-nsen, i wakken ad lḥun merra ass n lḥedd 12 di meɣres, ɣef ssaɛtin alamma d 6 di Lpari, si la place de la Bastille ama d la place de la Nation, ad nelḥu, ad neg tikli i wakken ad yettwakkes lbaṭel d ddɣel n udabu azzayri amesbaṭli, i wakken ad d-ffɣen si lḥebs imeɣnasen n tsertit d wid yettwaḥebsen ɣef tiktiwin-nsen, i wakken ad ikfu ẓẓmik i d-yeɣḍel udabu azzayri ɣef imeɣnasen iqbayliyen. Ad nelḥu i wakken ad nḥettem, akken xedmen yakan Amnesty International, ɣef udabu azzayri ad yekkes leḥkem s tmettant i d-yesseɣli ɣef 54 yemdanen di temsalt-nni n Larebɛa n At Yiraten. Akken ma nella ɣef tmurt taqbaylit, ad nelḥut merra ass n lḥedd 12 di meɣres 2023, ɣef ssaɛtin alamma d 6 di Lpari, si Bastille ɣer la place de la Nation. I tmurt taqbaylit, afus deg ufus, taɛkumt ad tifsus. Tanemmirt, tanemmirt a Masin, atan twalam-d d ulɣu s wazal-is, ulɣu n tnekra ɣef tmurt taqbaylit, Action pour la Kabylie, akken i tettwalim akka s wadda-yaki iznil, neɣ lkuryal, l'email-ines, akken i tettwalim daɣen tansa-ines di Facebook, akken tella daɣen tansa di Twitter, tzemrem ad truḥem i wakken ad teẓrem ugar, akken nusa taggara, Ad wen-d-iniɣ di rebɛa yid-wen, tanemmirt-nwen, tanemmirt Masin. Tanemmirt a Maǧid. Oui. Ad d-rnuɣ yiwen wawal kan. Rnu kan ma yiwen n wawal. Yiwen wawal. Ilaq bɣiɣ ad d-smektiɣ l'opération mi qqaren l'opération zéro kabyle. Tfehmeḍ? Atan llan wid i tt-yettun. Umeɛna l'opération zéro kabyle i yebda-tt-id Messali di le mouvement national. Asmi yeswexxer akk Leqbayel ديال les responsabilités, tout ça, bdan en 54 ad neqqen di Leqbayel. D tinna i yettkemmilen s udabu-agi yellan amesbaṭel, yellan tura di Lezzayer. Tfehmeḍ? L'opération zéro kabyle-agi rran-tt-id gar wallen-nsen, bɣan ad tt-ssiwḍen anda bɣan. Tfehmeḍ? Wagi ilaq ara t-nettu, ḥadret, voilà. Atan ihi smekta-t-id, zéro kabyle yebda-d si Messali si 49 d asawen. Ḥsen, tebɣiḍ ad d-ternuḍ lḥaǧa ur k-id-steqsaɣ fell-as, neɣ? Tanemmirt-ik a Rachid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Je crois qu'on a fait le tour de la question. Le plus important, c'est, voilà, la marche-agi du 12 mars i d-iteddun. Il faut qu'on soit très, très nombreux pour dénoncer le silence, hein, des pays occidentaux, de la France notamment, dénoncer toutes les pratiques dictatoriales du pouvoir algérien à l'encontre de nos frères, sœurs emprisonnés arbitrairement. Ass-agi d nihni, azekka yezmer lḥal d keččini neɣ d kemmini. Donc, afus deg ufus, taɛkumt ad tifsus, la Kabylie, s'unir pour ne plus subir. Ay atmaten, a tiyessetmatin. Tanemmirt-ik a Rachid. Tanemmirt-ik a Ḥsen. Rabeḥ, ameslay-ik ineggura. Ameslay-iw aneggaru a Rachid, qqaren-d yiwen n lemtel s teqbaylit. Qqaren-ak, izimer ara d-yers ɣef wudem-ik, ma ur t-tezwiḍ ara keččini, ulac wara t-yezwin. Alors, lbaṭel-agi d-yeɣlin, i d-iseɣli udabu azzayri fell-aneɣ, ma ur nekkar ara nekkni ad t-nekkes, ur nettkal ara d wiḍ nniḍen ad d-ikkren ad t-ḥwin fell-aneɣ. Donc, ad sen-iniɣ i yimdanen akken ma llan, am tilawin, am irgazen, d lwaǧeb fell-aɣ ad d-neffeɣ i wakken ad nerẓ azaglu-agi d-iseɣli fell-aɣ udabu azzayri. Ilaq ad d-neffeɣ s waṭas, qeccuc meccuc akken qqaren akkenni, ass n 12-agi-nni, i wakken ad d-nerr asirem i Iqbayliyen, i Teqbayliyin, i tmurt n Leqbayel s umata. Tanemmirt a Racid, tanemmirt i akk imeddukal wid d-iḥḍren yid-k. Tanemmirt a Rabeḥ. Pour équilibrer, ad kemmleɣ kan Masin, ahat ameslay kan aneggaru. Tanemmirt. Bon, nenna-d, yeɛni, kullec nenna-t-id, d acu kan, nekk d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ, d akken, bien sûr, dagi nekkni di l'immigration, de la diaspora, c'est notre devoir. Nexdem ayen imi nezmer nexdem, pour l'instant, ur nesɛi acu nexdem par rapport à wayen i tmériti, ar wayen tuklal tmurt taqbaylit. D acu, asirem-nneɣ ameqqran, asirem ameqqran, d akken tamurt taqbaylit, Leqbayel n tmurt taqbaylit, ilaq ad lhin d iman-nsen, ilaq ad kkren, xaṭer dinna i tella taluft. Ur nezmir ara ad neqbel akkagini, d akken le pouvoir algérien ad iḥqer, neɣ ad d-isers l'humiliation akka am tigi ɣef Leqbayel n tmurt taqbaylit. Donc, nesɛa tilawin, nesɛa irgazen di tmurt taqbaylit, ilaq, il faut qu'on, ilaq ad nbedd, ad nezdi lqedd-nneɣ di tmurt n Leqbayel, di la diaspora, i wakken adabu-agi ahat ad iɣli. Tanemmirt-ik a Masin. Ula d nekkni s tikkelt-a kan nernu tiɣri-nneɣ, akken ad sen-nini i Iqbayliyen, anda ma llan, qeccuc meccuc, mačči ḥaca di Fransa, ula anda di Fransa, anda llan di yal tamnaḍt di Fransa, ma zemren ad d-ruḥen, ad fken afud, akken ad tili tikli-agi am tin n 10 tuber 2021, u daɣen ahat nessaram di la diaspora nniḍen, ama di Lkanada, ama d Marikan, ama d l'Angleterre, anda ttidiren Iqbayliyen, ad d-rnun afud-nsen, ad xedmen tigawin neɣ les actions tigad-agi. Sya ad nemlil d udmawen nniḍen di tsenta nniḍen, ad d-nini qqimet di talwit.